Nyuntulun mankwa martu government-ku wawuthimal-ku wawuthingdayingka tjiinya kutjungkarri-niya yankun polling booth-karti tjunkungkun wawuthing IEC mayirri kurningku martu katja polling booth-karti nyuntuku ngurrangka hall-tja school-tja mankungku wawutpa. Yarlipalan wawutharriku ipin mirta yankuni nyuntuku ngurra-karti yankun early voting center tjapilkun IEC voting milimiliku. Tjiinya election day-ngka wawutharrikun yarlipala ayitkamu 6 mungatjarra jampan yanku voting booth-karti nyakutjananya voting alpamulkun-ta election day-ka palunya-ya watjani election official. Kutjulun-ta tjapilku officer-lu nyuntuku yiniku wantjangkan nyinani ipin wawuthamuni nga kuwari tjunkun nyuntuku yini electoral-ka right-amulku. Mankun kutjarra milimili, tjuku yukuri milimili matju milmil milimili. Tjiinyan ngana wawuthamulku tjuku ngurra tjunku yukuri milimilingka. Tjiinya tjuku ngurra martu choose-amulku paluya watjani member of parliament palunya warrkamurriku nyuntuku kutjungkatiku wawuthamulku ngana government-pa nyinaku. Nyakutjananypa yini yampiri box yukuri milimilingka tjunkun 1-pa box-tja yini tjiinyan wawuthamuni, tjunkun 2 box-tja ngananya wawuthamuni second vote-ka, tjunkun 3, 4 tjiinya third choice-pa, fourth choice-pa nyurilu ngapilku maapu number tjunku. Tjiinyan wawuthamulku ngananya matjuwaṯa ngurrangka milmil milimilingka. Tjiinya milmil milimilingka wawuthamulku political party martu nyuntulun laykamu nyinara senator matju matju ngurraku. Milmil milimili kutjarrala tjiinya kutungka maru line-pa. Kankarra line-ka wawuthamulku wantjatjara choose-amuni. Tjunkun 6-pa kamu matju box-tja milimilingka. Tjunkun 1 kurranyu tjiinya kurranyu choice wantjatjara group-pa warrkamurriku nyuntuku. Tjunkun number 2 tjiinya second choice-pa kamu third choice nyurilun ngapilku maapu 6-karti box-ka. Ipin wawuthamulku kanintjarra maru line-ka ipin kulilku 12 numbers tjunkun kamu maapu ngulyu tjiinya tjunku milimilingka. Tjunkun kutju tjiinya kurranyu choice-pa tjiikun laykamu warrkamurriku palutjanu 2 tjunku kutjarra choice. Palutjanun tjunku 3 third choice, number 4 for your fourth choice, nyurilun 12 maapu box-ka kanyilku numbers. Tjunkun kuntjunyulu milmilka milimilingka kamu yukuringka miṯangkuya countimalku. Ipin wrong-pa ngapilku tjapilkun IEC worker new one-ku milimiliku. Jampan pakilku yurlikatja ngapilku milmilka kamu yukuringka box-tja tjurra. Kulila ngananya important one-pa martulu kulilku wantjalal-kuya ngurra ngaanya wangkakun kutjungkarinyangka day-ngka.